falle bys ti yn offi dweud rhywbeth, ond os ys ti yn, falle bydd pobl yn dweud, o, beth ti siarad o, shut up, rhywbeth fel yna. Ti angen torri lawr y behaviour hynna, so pan ti yn challenge fe, mae hynna'n neud y person sydd yn neud sefyll nôl a meddwl, o, actually, yeah, oedd hynna probably ddim yn cool. Dyn ni'n ôl yn Glan Taf, yn dy ysgol di. Teimlo'n eitha ryfedd i fod yn ôl neu beth? Ie, ryfedd iawn i dweud y gwir. Mae'n just fel, mewn ffordd, mae di newid lot, ond mae'n dal fel really tebyg o beth dwi'n cofio. A fel just cerdded lawr y corridor, mae'n fel dod o lot o fel atgofion bod mewn ysgol, chwarae gwmpas gyda'r ffrindiau a just fel, atgofion da. Ar yr un pryd, oedd fel pwysau o fod yn dyn cywir yn y 90 yn y beth yw'r delwedd o ddyn cywir, macho neu alpha male. Nes ti teimlo hwnna? Ie, tipyn bach. Y delwedd o beth dyle fel dyn fod oedd fel person sydd yn fel, cryf, sydd yn fel llwyddiannus gyda fel fenywod, sydd yn fel person sydd yn fel ddim byd yn fel bother o fe, dim yn really dangos lot o weakness o gwbl. Very much so, mae ddynion nhw ddim yn crio. Nhw ddim yn, ti ddim yn siarad am emosiynau ti. Oedd e lot o hynna, dwi'n meddwl, pan o fi tyfu lan. Iawn te, Con, beth am ni siarad tymed bach am Love Island te, a dy daith di yn y villa. So nes ti paratoi cyn mewn i fewn i'r villa? I ddechrau, nes i cael gwahoddiad i mynd ar gyfres cwbl o weithiau. A wedi gwylio fe o blaen, fi'n wastad meddwl, there's dim siawns dwi'n gallu gwneud hwn fel proper out of a comfort zone. Ond nes i meddwl, ti'n gwybod beth, beth sydd y peth gweitha sy'n gallu digwydd. Nes i mynd mewn a pan nes i fel gweld y camera a pethau fel yna, nes i meddwl, wow, nes i cael fel tipyn bach o moment, nes i meddwl, pam dwi wedi gwneud hwn. Ond ar ôl tipyn bach, ti'n fel setlo mewn i pethau, oedd pawb, oedd Islanders erach nhw'n really fel neis, oedd pawb fel ar yr un taith a ti, really, so ti yn fel bubble. Ti'n gwybod, os hwnna'n ffordd gorau i disgrifio fe. Na, bendant. A ffordd y ti'n cwrdd â rhywun, y proses o cwpl o lan hefyd, ti'n bach yn ryfedd, really. Bywyd go iawn, so ni cwpl o lan, ni jyst mynd ar cwpl o dates, a dwi'n gyfarod i'r person. Ond ar Love Island, mae rhaid i ti cwpl o lan, achos dyna beth yw'r raglen yno fe. Exactly, so mewn byd go iawn. Bys ti byth erioed fel dwy'n merch o ddyn, ti'n cwpl o lan gyda fi nawr, a wedyn angen byw gyda'r person arall yna. So mae yn fel just profiad proper gwahanol i byd go iawn. Mae'n just fel fast trackio'r holl proses yn y byd go iawn, bys ti'n mynd ar dates, bys chi'n dod i arfer y person ha, adnabod nhw tipyn bach mwy, a wedyn gallu gadael y sefyllfa hynna, ond ti'n gyda'i gilydd 24/7 pob dydd. A mae'n galed, ti yn teimlo pwysau fel trio ffindio rhywun, hyd yn oed os ti ddim yn rhaid teimlo y cysylltiad hynna. Oedd hynna profiad fi, oedd yna neb fyna, oedd fi really cael y cysylltiad. Dwi dal eisiau bod yma, so dwi angen trio fel fforsio rhywbeth. Mae yn anaturiol. Ond dwi yn gallu dychmygu mae gallu effeithio y ffordd mae pobl yn gweld perthnasau am beth sydd dyle fod yn normal. Oherwydd, os ti'n person sydd efallai yn ifanc a ti beth wedi cael perthynas o blaen a wedyn ti'n gwylio y raglen yma a ti'n meddwl, dyma sut mae perthynasoedd yn dylwn nhw fod. Felly mae ddim rili cynrychiolaeth go iawn o beth mae perthynas yn y marn ni. Ti sôn am dylanwad pethau fel Love Island ar ein safbwynt ni ar berthnasoedd, ond cyffryngau cymdeithasol, rhywbeth arall, neu hyd yn oed apps fel deitio. Pa fath o ddylanwad y ti'n meddwl mae hwnna'n cael ar bobl ac ar bobl ifanc yn gyffredinol, ti'n meddwl? So mae wedi rhoi pobl fel delwedd o beth dyle perthynas bod. Ti'n gweld fel squeaky clean, pawb yn gwenu, hapus ar Instagram, TikTok, pethau fel yna. Ond ti byth erioed really gwybod beth sy'n digwydd behind the scenes. So, a nhw'n mynd ar-line a nhw'n gweud, mae pawb arall yn really hapus mewn y perthynas nhw. Beth sy'n bod gyda un fi. Ti'n sut gallwn ni sialensi neu newid trais yn erbyn menywod? Beth, os un peth bydde ti'n dewis i newid? So os ti'n gallu fel addysgu eich hunan mwy,
neu rhoi pobl mwy cyfleon I wneud hynna. Bydd hynna'n really pwysig yn yma ni, oherwydd dwi'n meddwl mwyafrif o'r amser mae pobl ddim yn ymwybodol bod hynna'n problem, y beth yn wneud yn problem. Maen nhw'n meddwl mae'n normal. Oherwydd pan nhw wedi tyfu lan, oedd nhw wedi gweld hynna'n digwydd, so ti'n just meddwl, os pobl eraill yn wneud dwi'n gallu wneud ond ti angen, challenge y pethau panna fel yna pan ti'n gweld a just trio fel addysgu eich hunan amdano yr effaith I behaviours a having. Falle bys ti yn offi dweud rhywbeth, ond os ys ti yn, falle bydd pobl yn dweud, beth ti siarad amdano, shut up, rhywbeth fel yna. So mae'n gallu fod yn galed I galw mas y behaviours yna pan ti'n gweld nhw. Ti angen torri lawr y behaviour hynna, so pan ti yn challenge fe, mae hynna'n neud y person sydd yn neud sefyll nôl a meddwl, actually, oedd hynna probably ddim yn cool. Pam ti eisiau cael sgwrs gyda ni am sound yn gyffredinol? Wel, oedd e'n rhywbeth oedd yn rili ddiddorol iddi fi oherwydd mae yn problem enfawr. Fi'n meddwl oedd e'n rili pwysig I trio wneud beth dwi'n gallu I helpu y sefyllfa a just codi mwy sylw am y problemau mae nhw yn mynd trwyddo pob dydd. Dwi'n meddwl mae lot o ddynion nhw ddim yn hyn o'i sylweddoli bod oherwydd mae profiad bywyd nhw yn lot gwahanol I fenywod a if you're not aware of the problem, ti ddim yn gallu helpu y problem, ti'n gwybod? So, oedd hynna'r prif reswm o gwneud fy ran fi. Faint mor bwysig ydy hi ti'n meddwl I foes ifanc I gael fy mas, Connagh? Really pwysig, just oherwydd os chi'n gweld rhywbeth sydd ddim yn cywir a ti ddim yn gwneud unrhyw beth amdano fe, ti yn anffodus dechrau bod yn rhan o'r problem. Oherwydd, os chi ddim methu galw dy ffrindiau ti mas pan mae pethau yma yn digwydd, mae'r problem yn mynd I parhau a bod nhw ddim yn dysgu. A dylid y ffrindiau go iawn ti'n gallu dweud ti, na, ti'n anghywir fyna, you shouldn't do that. Mae'n cymryd ddewder I wneud Mae ddim yn hawdd, ond dylid ti'n dweud wrth nhw. Connagh, dwi'n deall bod ffitrwydd a cadw'n heini wastad wedi bod yn rhan o'r fywyd I yn Love Island wedyn nawr ar ôl y raglen. Ond ydy cadw'n heini a cadw'n ffit yn rhan o dy hunaniaeth ti, ti'n meddwl? Yn sicr. Dwi wastad wedi bod o gwmpas fel chwaraeon, cadw ffit. Rhywbeth, fel ddim lot o pobl yn nabod amdano fi, dwi'n cael rhywbeth o'r enw dyspraxia, sydd yn cael effaith o'r fel dy motor skills ti, hand-eye coordination, pethau fel yna. So oedd y rieni fi wedi I helpu fi, nhw wedi rhoi fi mewn lot o chwaraeon tyfu lan, so fel rygbi, paffio, nofio. Mae wastad wedi bod rhywbeth sydd yn rhan mawr o'r bywyd ac mae'r un peth sydd yn cadw fi fel cyson a fel mae'n y glw I fy bywyd fi, really. A dwi'n deall bod ti'n gweithio lot cleientiaid sy'n benywaidd hefyd. A allai ddechmygu bod yna rai o'n nhw'n becso sut nhw'n edrych neu mae rhaid I fi bod y delwedd perffaith o ran I corff nhw. Efe hwnna'r un o'r problemau mwyaf ti'n gweld o ran dy cleientid sy'n benywaidd neu? Mwyafrif o'r amser mae'n wastad yr un peth o dwi eisiau cochi pwysau a tona lan. Hynny'r peth ti'n clywed pob tro. Mwyafrif o'r amser mae'n reswm arall o'n nhw eisiau wneud efallai nhw ddim yn hoffi beth nhw'n gweld unrhyw mwy. Does dim egni dan nhw. Mae nhw cymharu eich hunan I pobl eraill. So, mae'n problem sydd yn multi-layered. Sut ti'n gwneud hwnna I wneud yn siŵr bod nhw'n teimlo'n diogel ac yn hapus ac yn cyfforddus gyda ti? So just gwrando yw'r un o'r pethau mwyaf pwysig, just gwrando i'r resymau a'r problemau. Hynna'n rili pwysig oherwydd mae profiad pob person yn gwahanol. A gwneud siŵr bod nhw'n cael teimlo fod nhw'n rhan o'r cymuned hefyd, so mae lot o clients fi nhw'n ffrindiau yn cael ei lan gyda'i gilydd yn rili neis. So mae hynna'n rhywbeth sydd yn pwerus oherwydd mae pobl yn gallu rannu eu problemau nhw a profiadau nhw gyda'i gilydd. A ni siarad hefyd am faint mor bwysig ydi o I edrych ar ôl ein corff wrth gwrs a dwi'n deall bod ti wedi mynd trwyddo siwrne IVF gyda dy bartner Beth
a dwi'n deall bod ti wedi bod yn eitha agored ac yn onest a wedi siarad ar-lein am y fath yma o beth. Pam nes ti benderfynu siarad yn agored i'r cyhoedd ac i bawb? Mae fe'n really pwysig oherwydd mae'n rhywbeth sydd yn problem i lot o pobl yn y byd yn anffodus. Dwi'n meddwl mae'n pwnc sydd yn really tabw, a mae jyst neb really eisiau siarad amdano fe. Dwi'n meddwl mae'n lot o cywilydd gyda pobl o gwmpas y pwnc. Nhw'n teimlo fod dwi ddim really eisiau pobl i adnabod dwi'n mynd trwyddo hyn. So, o'n i'n just meddwl yn really pwysig os mae pobl yn gweld bod, wel, actually na, pethau chi'n mynd trwyddo yn okay, mae'n normal. So, mae fy cariad beth mae hi wedi cael fel canwydd o negesion o fenywod sydd yn dweud, diolch mor cymaint am fod yn onest oherwydd hynny'n neud fi'n teimlo lot gwech a mae'n rhywbeth really pwysig i siarad amdano. Un peth arall ni'n edrych arno yn yr ymgyrch yma yw'r pobl sy'n iawn, sound as yn Saesneg, ond pobl sy'n iawn, neu dynion sy'n iawn. Os unrhyw un yn dy fywyd i, ti'n meddwl, mae nhw'n person iawn? Yn sicr, bys fi dweud fy dad yw'r prif person dwi'n meddwl. Just rhywun oedd yn gwneud esiampl rili dda, oedd e'n person dwi'n gallu siarad iddo fe am popeth. Dwi'n lwcus, dwi'n gwybod bod does dim pawb yn cael person fel na. Dwi wedi gweithio gyda fel therapist, a mae hynna'n rhywbeth oedd yn really pwerus i fi. So mae yna yn opsiynau i pobl fyna os ti yn teimlo fod ti eisiau siarad am pethau neu problemau, ond mae yna opsiynau hefyd. Iawn i siarad, cymorth iawn, popeth yn iawn.